Boring manoy. Boring manoy. Dula ta. Boring manoy. Dula ta. Unsa man dulaw na to? Tabuan na eh. Go. Tara. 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 Sige. Sino may bahaw? Ako! Go. Ako! Wait lang! Sige! Tago na, mag-iyap na ko. Ready na! Ready na! Ready na ha! 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5. Six, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9. Ready na ha? Go! Asa na mo? Asa na mo? Asa na mo? Uy, naku. Kahoy ko! Uy, mag-naniliyok dito ba? Kahoy ko! Kahoy, mandalinig. Sayangan, abi na origin to. Sama ni sila, oy. Oy, panggawas na mo, kapoy na ko. Dahon ko! Uy, panggawas na mo, be, kapoy na ko. Ano man? Kapoy na ko, kinsa na po bahaw. Ako. Sige. Nga na paghihapo. Sige. Play na! Tara, uli na ta. Tara, uli na ta. Tara. Ready na? Sana mo. Wala. Asa man sila nanhagoy? Hoy, panggawas na mo. Panggawas na mo. Burgwa na yung matinog. Doon akong balay ni Judy. Asa si Rogente? Nasa banyo, naligo. Ay, nanguli na sila. Manguli na ko eh.